Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ир пулсан кӑларӑм эфирта сирӗнпе пӗрле эпӗ, Мария Самделова. Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫӗнӗ ире те пӗрле кӗтсе илер. Лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа сенкер экран витӗр пайлашар. Чӑваш наци телекуравӗнче ир пулсан кӑларӑм. Апла пулсассӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем пиччӗнчи йӑл-кулӑна ҫуратмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ. Ҫут тӗнче вӑранать, ума лартнӑ тӗллевсем кӗтсех тӑраҫҫӗ. Эсир те вӑй пухса ҫӗнӗ куна ҫирӗппӗн ура пусатӑр пулӗ тетӗп эпӗ. Енчен те кӑмӑл-туйӑм сирӗн сӳрӗк пулсассӑн ир пулсан кӑларӑм ҫӗклеме васкать. Чи кирли вара, паллах та, кирлӗ ураран тӑни пулӗ. Ырӑ ир пултӑр пурне те тепӗр хутчен. Паянхи кун сирӗншӗн кӗтнӗ кун пултӑрччӗ. Паянхи кун пиччӗнчен йӑлтӑр кулӑ самантлӑха та ан ҫухалтӑр. Ума лартнӑ тӗллевсем пӗтӗмпех пурнӑҫланччӑр сирӗн, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пӳртре ир-ирех тутлӑ, техӗмлӗ пӑтӑ шӑрши сӑмсаран ҫуртӑр, вӑраттӑр сире ҫӗнӗ куна пӗрле, ҫемье пайташӗсемпе кӗтсе илмелле пултӑрччӗ. Юратнӑ мӑшӑрсем пӗр-пӗрне питҫӑмартинчен чуп туса ырӑ ир сунсассӑн, ачасем пӳрт тӑрӑх чупса ҫӳресессӗн мӗн тери пысӑк телей ҫапла вӗт. Ҫапла пултӑрччӗ те сирӗн килте те, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ӑшӑлӑх килте пултӑрччӗ, татулӑх ҫемьере хуҫалантӑрччӗ. Ир пулсан кӑларӑм вара ҫаксене пӗрлештерсе сирӗн кил-ҫурта тата та ытларах ҫутатса тӑтӑр. Ҫак ӗҫ-пуҫа тума пире ир-ирех илемлӗ юрӑ-кӗвӗ пулӑшать. Апла пулсассӑн ҫӗнӗ ир ҫитнӗ ятпа ирӗк парри сире тепӗр хутчен ӑшшӑн, чӗререн саламламашкӑн. Эфира васкакан илемлӗ юрӑ тата та сирӗн ҫемьене хаваслӑх кӳтӗр. Ҫил-тӑвӑла ниепле те тытса чарма ҫук. Ҫил-тӑвӑл ҫийӗн урах нимӗнле вӑй та ҫук. Ҫамрӑк юман туратне ҫӗре ҫити усать. Ҫук парӑнмасть тӑвӑла пурпӗрех хуҫтармасть. Курнӑ пӗлет йывӑҫсем тӑвӑла парӑнсан. Хуҫалса юлчӗҫ кайран вӗсем кайрӗҫ хӑрса. Ҫук килӗшмест юмана ҫавӑн пек сив шӑпа. Тӑвӑл ҫил-тӑман пурпӗр хуҫаймӗҫ ӑна. Пурнӑҫра чӑнсем те пулӗ, пулӗ пӗр мар тӑман. Тӑрӑшса ҫӳле-ҫӳле ҫӗр ҫинче тымар ярсан. Пурнӑҫра чӑнсем те пулӗ, пулӗ пӗр мар тӑман. Тӑрӑшса ҫӳле-ҫӳле ҫӗр ҫинче тымар ярсан. Лӑпкӑ та ӑшӑ кунсем ҫӗр ҫинче нумайрах. Кун тӗттӗм каҫӗсенчен пурпӗрех вӑрӑмрах. Ҫирӗп юман вӑй илет ыр хӗвел ӑшӗнчен. Вӑл ҫавӑнпа хӑрамасть ҫил-тӑманӗсенчен. Ӗмӗр ҫапла усале ырӑпа вӑй виҫет. Диана пулчӗ ир пулсан кӑларӑмра. Эпир вара хамӑрӑн ӑшӑ кӑларӑма уҫӑ эфирта малаллах тӑсатпӑр. Тӑванӑмӑрсем, манӑн тӳрех аса илтерсе хӑварас килет. Ир пулсан кӑларӑмра эпир сирӗн ӑшӑ, ирхи кӗске саламӑрсене тем пекех кӗтетпӗр. Ӑшӑ сӑмахсене ҫырса пирӗн тӗпеле вӗҫтерес тесессӗн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьре ушкӑнне кӗмелле те юлашки ҫыру айне чӗререн тухакан ӑшӑ салам сӑмахӗсене ҫырса хӑвармалла. Ҫакӑнтах асӑрхаттару тӑвас килет хисеплӗ телекуравҫӑсем тархасшӑн та ирхи пирӗн тӗпеле вӗҫекен ӑшӑ саламӑр сирӗн кӗске пултӑр, мӗншӗн тесессӗн саламсем ҫав тери нумай килеҫҫӗ. Эпир пурне те туллин вуласа парса ӗлкӗрейместпӗр. Анчах та манӑн сире валли ҫав тери лайӑх пулӑшу пур, пысӑк пулӑшу пур. Эсир хӑвӑр ҫырӑвӑра туллин вулаттарса парас тесессӗн Чӑваш наци телекуравӗнче эрнесерен тухса тӑракан ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ӑшӑ салам сӑмахӗсене вӗҫтерме пултаратӑр. Унта эсир мӗн калас тенӗ кашни сӑмах кун ҫути курӗ. Енчен те эпӗ сирӗн саламӑрсене кӗскетсессӗн ан кӳренӗр тесе каласа хӑварас килет. Тӳрех-тӳрех каҫару ыйтатӑп. Ир пулсан кӑларӑма пуҫланӑ-пуҫламан эпӗ сире астӑватӑр пулӗ-ха. Тутлӑ пӑтӑ шӑрши ирсерен сирӗн сӑмсана кӑтӑкласа выраттӑр терӗм. Ахальтен мар. Паян юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗ. Юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче вара пӗтӗм тӗнчере апат-ҫимӗҫ кунӗ шутланать. Апла пулсассӑн апачӗ тутлӑ пултӑр теме ирӗк парӑр иререх. Апат ҫимесессӗн пирӗн вӑй-хал та пулмӗ. Апат ҫисессӗн вара эпир ума лартнӑ мӗнпур тӗллеве вӑхӑтра кирлӗ самантрах пурнӑҫа кӗртме пултаратпӑр. Ҫапла вӗт? Ку ҫеҫ те мар-ха. Ҫавӑн пекех паян пӗтӗм тӗнче ҫӑкӑр кунне паллӑ тӑвать. Ҫӑкӑр вӑл мӗн авалтанпах чӑваш халӑхӗн ҫеҫ мар, мӗнпур халӑхрах ӗнтӗ. Ҫав тери пӗлтерӗшлӗ апат шутланать. Апла пулсассӑн, хисеплӗ телекуравҫӑсем, сирӗн сӗтел ҫӑкӑр-тӑвартан нихӑҫан та ан татӑлтӑр тесе калас килет манӑн. Эсир пӗҫернӗ ҫӑкӑр сире яланах тутӑ ҫӳреттер. Малаллах каятпӑр. Ҫавӑн пекех юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче тӗрлӗ ҫӗршывра пуҫлӑхсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пуҫлӑх пулма та пӗрре те ҫӑмӑл мар. Сенкер экран умӗнче ҫак самантра ир пулсан кӑларӑма тинкерекен мӗнпур пуҫлӑха манӑн уяв ячӗпе саламлас килет. Ҫавӑн пек ертӳҫӗ лавне сирӗн нумай ҫул хушши ҫирӗппӗн тытса пымалла пултӑрччӗ. Ҫавӑн пекех вӑй-хал пултӑр ҫак тилхепене тытса пымашкӑн. Сирте малашлӑх, сирте пуласлӑх тесе калас килет. Уяв ячӗпе чӗререн саламлатӑп тепӗр хутчен пуҫлӑхсене. Унсӑр пуҫне паян пӗтӗм тӗнчипех анестезиологсен професси уявӗ шутланать. Апла пулсассӑн ҫак профессине алла илнӗ ҫынсене те чӗререн саламлатпӑр. Ир пулсан кӑларӑмра ӑшӑ саламсене вӗҫтерме пуҫларӑмӑр та ӗнтӗ. Тепӗр хутчен пурне те ӑшӑ та хӗрӳллӗ салам, ҫавӑн пекех ырӑ, лайӑх сӗнӳ-канаш сӗнме сунма васкаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Такасем, ҫӑлтӑрсем сире паянхи кун пустуй харсӑрланма хушмаҫҫӗ, мӗншӗн тесен укҫа-тенкӗ енчен ҫухатусем пулма пултараҫҫӗ. Килти ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫлӑр, ку сире кайран канлӗх патне илсе пырӗ. Вӑкӑрсене ӗҫ вырӑнӗнче улшӑнусем кӗтеҫҫӗ, ӗҫтешсемпе тавлашуллӑ самантсем те пулма пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире йывӑрлӑхсем ҫине пӑхмасӑрах малалла утӑмсем тума хушаҫҫӗ. Ку сире пысӑк ҫитӗнӳсем патне илсе пыма пултарасса шантараҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Йӗкӗрешсем, паян сирӗн йӗри-тавра питӗ хаваслӑ ҫынсем пулаҫҫӗ. Ҫавна кура сирӗн те кун тӑршшӗпех ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл пулӗ. Ҫӑлтӑрсем йӗкӗрешсене ҫӗнӗ япаласемпе интересленме хушаҫҫӗ, мӗншӗн тесен йӗкӗрешсем пӗрре те ахаль лармаҫҫӗ. Раксем, эсир паян хуть ӑҫта ҫул тытсан та ытти чухнехи пек сирӗн черетре тӑмалла пулмасть. Тахҫанах шутланӑ япаласене пурнӑҫлама паян ӑнӑҫлӑ кун. Арӑслансем паян кунӗпех утса мар вӗҫсе ҫӳрӗҫ тейӗн. Мӗншӗн тесен ҫак кун арӑслансен пуҫӗнче юрату шухӑшӗсем хуҫаланаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире ӗҫпе кӑна мар, пурнӑҫри ытти япала валли те вӑхӑт уйӑрма хушаҫҫӗ. Хӗрсем каланӑ шухӑша паян нумай ҫын ӑнланать. Ҫӑлтӑрсем хӗрсене кирлӗ ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупма сӗнеҫҫӗ. Хӑвӑртан аслӑрах ҫынсемпе паян тавлашусене ан кӗрӗр. Тарасасене паян вӗренесси питӗ ҫӑмӑллӑн парӑнать. Ҫавӑнпа та вӑхӑта пустуй сая ан ярӑр. Ҫӑлтӑрсем паян сире ытлашши нумай компьютер умӗнче ларма сӗнмеҫҫӗ. Скорпионсем, яланах ҫынна ырӑ тӑвӑр, мӗншӗн тесен ырӑ тунни ҫухалмасть. Ырӑ сӑмах каланипе чӗлхе хӑрса ӳкес ҫук. Паянхи ӗҫри тата юратури ҫӗнӗлӗхсене ухӑҫӑсем ӑнӑҫлӑн йышӑнӗҫ. Ҫынсене шутламасӑр канашсем ан парӑр, мӗншӗн тесен йӑнӑшма пултаратӑр. Ҫӑлтӑрсем сире паян нихӑҫан та пулса курман вырӑнсене кайма хушмаҫҫӗ. Ту качакисен паян ӗҫре пур япала та ӑнса пырать. Анчах та пуҫпа хӑҫе ан путӑр, мӗншӗн тесен пуҫа вӑхӑтра кантармалла. Шыв тӑкансене паянхи кун ӗҫлӗ тӗлпулу кӗтет пулсан, вӑл вӗсен питӗ ӑнӑҫлӑ иртет. Ҫынсем паракан канашсене паян ан итлӗр, вӗсем тӗрӗс мар пулма та пултараҫҫӗ. Паян пулӑсен хӑйсен таврари ҫынсемпе асӑрхануллӑрах пулмалла. Ҫӑлтӑрсем сире паянхи куна уҫӑ сывлӑшра ирттерме хушаҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк сире кирлӗ мар шухӑшсенчен тасалма пулӑшӗ. Кӑларӑма малалла тӑснӑ май хисеплӗ телекуравҫӑсем сире халӑх календарӗпе те паллаштарас килет. Халӑх календарӗпе паян юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗ сӑваплӑ Денис кунӗ. Ӗлӗк ҫак кун куҫ ӳкесрен сыхланнӑ. Ҫак тӗллевпе суханпа, ыхрапа, йӳҫ кӑшманпа тата тӑварпа усӑ курнӑ. Тӑварпа йӳҫ кӑшман хут ҫине ҫырнӑ усал сӑмахсене тасатаҫҫӗ тенӗ. Ыхрапа сухан шӑршийӗ вара усал тӗселе хӑратать тесе шутланӑ. Сӑваплӑ Денис кунне куҫ ӳкесрен тӗрлӗ кӗлӗ вуланӑ. Ҫавӑн пекех хӑмӑр тата хура куҫлӑ ҫынсенчен сыхланнӑ. Шӑпах вӗсем куҫ ӳкерме пултарать тенӗ. Ҫапах та эпир сирӗнпе хисеплӗ телекуравҫӑсем яланах ырра, яланах лайӑха шанатпӑр. Ҫавӑнпа та хура куҫлисем те, хӑмӑр куҫлисем те пирӗн ҫул ҫинче яланах ырӑ шухӑш-кӑмӑл-туйӑмпа тӗл пулаҫҫӗ пулӗ тесе шансах тӑратпӑр, ӗненетпӗр. 1919 ҫулта ҫак кун юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗнче чӑваш сӑвӑҫи, ҫыравҫи, Чӑваш АССРӗн халӑх ҫыравҫи Валентин Алентай ҫуралнӑ. Ҫакӑн пек паллӑ пулӑмсемпе уйрӑлса тӑрать те паянхи кун. Кунӗсерен савӑк кӑмӑл-туйӑмпа ирттер хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тепӗр хут аса илтерме тивӗҫ, ир пулсан кӑларӑмра эпир, хисеплӗ телекуравҫӑсем, сирӗн ӑшӑ саламӑрсемпе тӳрремӗнех паллаштаратпӑр. Апла пулсассӑн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьре юлашки ҫыру айне ӑшӑ саламӑрсене ҫырса хӑварӑр. Самант иртсессӗн уҫӑ эфирта сирӗн ӑшӑ саламӑрсем янӑрӗҫ. Халӗ вара эсир ыйтнӑран илемлӗ юрӑ эфирта. Уяв ячӗпе туссем! Ырӑ кун тӑван сана, мӗнле пурӑнан? Эпӗ чӗнсен хӑнана темшӗн эс пыман. Ӗлӗк пурӑннӑ пӗрле, пӗр-пӗрне манман. Халь мӗн пулнӑ-ши пире тахҫанах курман. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Кӳрентернӗ те пуль тен хӑш чухне сана, эпир тухнӑ пӗр килтен каҫарса мана. Атте-анне пехилне манар мар нихҫан, ырӑ сунса пӗр-пӗрне пурӑнар ялан. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Чунне пӳлме ҫук, вӑл пӗрмай шӑвать. Тур мӗн ҫырнӑ пӗлме ҫук, пурӑнас пулать. Ҫуралатпӑр ҫӗр ҫинче хӑнана кӑна, анчах темшӗн хӑш чухне манатпӑр ҫавна. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван, пурӑнма аван. Ырӑ кун сана тӑван ятлӑ юрӑпа типшӗм Сашук, Евгений Тодинов тата Дмитрий Моисеев пулчӗҫ. Ырӑ кун сире те, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Лайӑх, савӑк, ӑшӑ кӑмӑл-туйӑм сунатӑп. Ҫак самантрах эсир вӗҫтернӗ салам ҫырӑвӗсемпе паллаштарма васкатӑп. Вероника Алексеева ҫапларах ҫыру ҫырса янӑ. Ырӑ ир пултӑр, Мария. Ырӑ ир сире те, Вероника. Эпир паянхи кун Патӑрьел районӗнчи Тури Пӳртлӗ ялӗнче пурӑнакан ҫынсене ывӑнмасӑр ӗҫлеме сунасшӑн. Ир пулсан кӑларӑм урлӑ. Уйрӑмах хамӑр ҫемьене ырӑ кун сунатӑп, тет. Тав сире, Вероника, ҫакӑн пек ӑшӑ саламлӑ ҫырушӑн. Питӗ кӑмӑллӑ. Вӗҫтертӗмӗр эсир ыйтнӑ пекех. Алексей Ефимов ырӑ ир тет. Ырӑ ир сире те, Алексей. Ижевскинчен салам пурне те тет. Ижевск тӑрӑхне эпир те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр. Тав Ижевск тӑрӑхӗнче те пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн. Паян Канаш районӗнчи Тӑрӑн ялӗнче пурӑнакан Ефимова Галина Тихоновнӑн ҫуралнӑ кунӗ. Эпир пурте ҫак ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе пысӑк уявпа чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей сунатпӑр. Аннеҫӗм, эпир сана ҫав тери хытӑ юрататпӑр тенӗ. Ӑшӑ салам кирлӗ ҫӗре ҫитрӗ пулӗ тетпӗр. Елизавета Грацова вара ҫапларах салам ҫырӑвне илсе ҫитернӗ. Ырӑ ир пултӑр, ир пулсан кӑларӑм, ырӑ ир сире те. Вӑрнар районӗнчи Хурӑнсар ялӗнче пурӑнакан аппана, куммана, Кузьмина Ольга Васильевнӑна 2 5 тултарнӑ ятпа 55 ҫулхи юбилейӗпе чун-чӗререн тухакан чи ӑшӑ та ырӑ салам сӑмахӗсемпе саламлатпӑр. Хурҫӑран та ҫирӗп сывлӑх, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, юратупа ҫутӑ ӗмӗтлӗ пурнӑҫ сунатпӑр. Мӗнех, ӑна саламлаканӗ Городцовсен ҫемйи пулнине те пӗлтерсемӗр тенӗ. Пӗлтертӗмӗр. Надежда Михайлова вара ҫапларах йӗркесене илсе ҫитерчӗ. Ырӑ ир Мари тет. Надя, сире те салам. Паянхи кун Патӑрьел районӗнчи Пӳртлӗ ялӗнче пурӑнакан Геннадий Степанович Саватьева сумлӑ юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере мӗн ырри, лайӑххи пурте сана валли пултӑр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсем пурнӑҫланса пыччӑр. Сывлӑху вӑрӑм, ҫирӗп юман пек пултӑр, ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр. Саламлаканӗсем кӳршӗсем тенӗ. Акӑ иккен Геннадий Степанович Саватьев мӗн тери кӳршӗсемпе туслӑн пурӑнать. Ольга Головина вара ҫапларах ҫыру илсе ҫитернӗ. Эпир Тишева Марина Васильевнӑна Комсомольски районӗнчи Нӗркеҫ вӑтам шкулӗнчи вӗрентекене черетлӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ӗҫре ӑнӑҫусем, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем 7-8 класра вӗренекен шкул ачисем тенӗ. Саламлатпӑр эпир те чӗререн ҫут тӗнчене паянхи кун килнӗ ҫынсене. Ырӑ, сывӑ пурӑнмалла пултӑрччӗ пурнӑҫа сирӗн. Кашни ҫеккунтра хытӑрах та вӑйлӑрах юратмалла пултӑрччӗ. Уяв ячӗпе пурне те чӗререн саламлатӑп та илемлӗ юрӑ парне тӑватпӑр. Уйӑх кӗмӗлленӗ ешӗл сукмакпа шуҫӑмччен утасчӗ тусӑм ман санпа. курсан. Канӑҫа ҫухатрӑм ҫав ҫурхи кунра. Ҫӑлтӑрсем пиллеҫҫӗ юрату ҫеҫкине. Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем пиллеҫҫӗ юрату ҫеҫкине. Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ӑшшӑн калаҫасчӗ пӗр чӗлхе тупса, шӑпчӑк пек юрласчӗ ман сана савса. Ҫӑлтӑрсем пиллеҫҫӗ юрату ҫеҫкине, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем пиллеҫҫӗ юрату ҫеҫкине, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Хыттан ыталасчӗ чун савни сана, эсӗ манӑн тусӑм, ҫухалми сана. Ҫӑлтӑрсем пиллеҫҫӗ юрату ҫеҫкине, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем пиллеҫҫӗ юрату ҫеҫкине, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Пӗр чӗлхе пӗр ӑс, икӗ чӗлхе икӗ ӑс тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Шӑпах та ҫак каларӑшлан пуҫлас килет манӑн ир пулсан кӑларӑмра хӑнапа калаҫӑва. Пирӗн тӗпелте паян чӑнласах та чӗлхесене юратма вӗрентекенӗ, чӑваш халӑхӗшӗн, тӑван чӗлхешӗн питӗ пысӑк ӗҫсем тӑвакан хӑнасем тесе ҫирӗппӗнех палӑртас килет. Тусӑмӑрсем, ирӗк парӑр хамӑр тӗпел хӑнипе сире паллаштармашкӑн. Пирӗн пата паян Хавал инициативлӑ ушкӑн ертӳҫи, Язык для успеха ют чӗлхе шкулӗн директорӗ, чӗлхе фестивалӗн ертӳҫи, йӗркелӳҫи, пултаруллӑ Александр Васильевич Блинов, ҫавӑн пекех чӗлхе фестивалӗн пайташӗ, пултаруллӑ ҫамрӑк каччӑ, тӑватӑ чӗлхе пӗлекен хастар Дмитрий Тимин. Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ хӑнасем. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир пирӗн тӗпелте? Хаваспа ҫакӑнта килтӗмӗр ӗнтӗ, паллах. Мӗншӗн тесен чӗлхе фестивалӗ ҫывхарать, ӑна яланах эпир хатӗрленетпӗр, уяв пек йышӑнатпӑр. Ҫавӑн пекрех. Чӑнласах та паянхи калаҫун тӗп теми те, хисеплӗ телекуравҫӑсем, умра ҫывхарса килекен чӗлхе фестивалӗ пирки пулӗ. Кун пирки тӗплӗнрех сире пуринчен те лайӑхрах Александр Васильевич каласа парӗ. Ҫапла пуль ӗнтӗ, мӗншӗн тесен, мӗнле калас ӗнтӗ, пирӗн чӗлхе фестивалӗ вӑл пӗр кӑҫал 24-мӗш хутчен пулса иртет. Эпир Раҫҫейре пӗрремӗш ҫав фестивале пуҫларӑмӑр. Хальхинче, хальхи фестивалӗнче миҫе пӗр 30 ытла чӗлхе пулмалла. Тӗрлӗ презентацисем чӗлхесем пирки кӑна мар, эпир презентацисем, чӗлхепе ҫыхӑннӑ презентацисем ирттеретпӗр. Калӑпӑр ӗнтӗ, ют чӗлхесене мӗнле вӗренме, мӗнле майпа вӗренме пулать. Ик чӗлхелӗх вӑл лайӑх-и, начар-и, ун пирки калаҫатпӑр. Тата акӑлчан чӗлхи пирки, акӑлчан чӗлхи пирки ҫынсем пӗлеҫ ӗнтӗ, ҫавӑнпа фонетика тӗлӗшӗнчен мӗнле вӑл акӑлчан чӗлхи пулма пултарать, мӗнле йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ, ун пирки те калаҫатпӑр. Чӑннипе каласан, чӗлхе фестивалӗ пӗр кунла иртекен мероприяти. Унта 45 минут хушшинче пӗр харӑс 15 тӗрлӗ чӗлхесемпе ҫавӑн пек секцисем иртеҫ ӗнтӗ. Унта эпир кӗскен паллаштаратпӑр чӗлхесемпе. Чи кирлӗ сӑмахсене вӗрентетпӗр. Ырӑ кун пултӑр, мӗнле пурӑнатӑр, ҫав сӑмахсене вӗрентетпӗр. Чӗлхе пирки кӗскен каласа паратпӑр. Тӗслӗхрен, адыгей чӗлхи пирки е кӑҫал пирӗн унта алеут чӗлхи пӗлекен арҫын ача килет ӗнтӗ Мускавран. Вӑл кам пӗлет ӗнтӗ кунта Шупашкарта мӗн вӑл алеут чӗлхи? Сайра ҫын, сахал ҫын пӗлет ӗнтӗ. Пӗрремӗш хут илтетӗп. Ҫапла ӗнтӗ вӑл, ну, вӑл мӗнле калас ӗнтӗ, Японипе юнашар Раҫҫейре пурӑнакан халӑх, анчах Японипе юнашар утрав ҫинче тата унта Сахалинта вот вӗсем пурӑннӑ ҫав халӑх ӗнтӗ. Тата ытти те, вӗсем пирки кӑна мар ӗнтӗ унта калаҫу пулать ӗнтӗ. Тӗрлӗ презентаторсем вӗсем кашни хӑйсен чӗлхи пирки каласа параҫ ӗнтӗ. Ҫав 45 минут хушшинче каласа параҫ, кайран тепӗр блок пуҫланать. И пӗтӗмпех тӑватӑ блок. Ҫавӑнпа пӗтӗмпех унта 60 ытла презентаци пулать. Ҫавӑн пекрех ӗнтӗ. Вӗҫӗнче пирӗн интернационаллӑ концерт тӑватпӑр ӗнтӗ. Тӗрлӗ хӑшӗ-пӗрисем юрлама пултараҫҫӗ, хӑшӗ-пӗрисем ташлама пултараҫҫӗ, хӑшӗ-пӗрисем ахаль те мӗн те пулин каласа пама пултараҫҫӗ тӗрлӗ чӗлхепе. Ҫавӑн пекрех концерт пулса иртет. Вот ҫавӑн пекрех уяв. Эпӗ хам та пулса курнӑ чӗлхе фестивалӗнче уяв ҫеҫ мар, тӗлӗнмелли, пӗлмелли, пурнӑҫра усӑлли ҫакӑнта питӗ нумай тупатӑн. Александр Васильевич, халӗ тавӑрар-ха, пурнӑҫ ҫиппине каялла сӳтер-ха. Вот хӑҫан эсир йышӑну турӑр ҫак фестивале пуҫарса яма? Мӗнле килсе ҫитрӗ сире ҫак шухӑш? Мӗнле калас ӗнтӗ? Тӗрӗссипе каласан, ну, эп яланах чӗлхесемпе кӑсӑкланнӑ. Маншӑн вӑл яланах питӗ интереслӗ япала пулнӑ. Кирек мӗнле чӗлхе, ют чӗлхе, Раҫҫей чӗлхи пӗрех. Ҫавӑнпа 1996 ҫулта эп пӗчӗк информаци хаҫатра куртӑм. Ну, эсперантола ҫыракан хаҫатра ӑна куртӑм. Унта ҫырнӑ пулнӑ Францире, Тур хулинче Денис Киф ятлӑ ҫын. Вӑл пӗрремӗш чӗлхе фестивалӗ ирттерет. Тӗрӗссипе каласан, чӗлхе фестивальсем вӗсем культуре, фольклор уявӗсем мар. Унта тӗп тӗллевӗ пӗрремӗшӗнче чӗлхе тӗрлӗлӗхне кӑтартасси и ҫав шутра кӗске уроксем парасси, кӗске, хӑвӑрт чӑн пек уроксем парасси, паллаштарасси чӗлхесемпе. Ун пек фестивальсем хальччен ниҫта та нихӑҫан та пулман. Вот мана ҫав шухӑш чӑнах та питӗ килӗшрӗ. И эп ачасене пуҫтартӑм та, атьӑр ҫакӑнта Шупашкарта та тӑвар тесе. Вот ҫавӑнпа ман шутпа ҫав пӗрремӗш чӗлхе фестивалӗ питӗ ӑнӑҫлӑ иртсе кайрӗ. Унтан эпир мӗншӗн кашни кун ирттерес мар тесе шутларӑмӑр. Ҫавӑнтанпа кашни кун мар, кашни ҫул тесшӗнччӗ ӗнтӗ. Кашни ҫул ҫав фестивале ирттеретпӗр. Ҫавӑн пекрех мӗн унта каламалли тата? Ҫак фестиваль пирки каламалли нумай-ха, Александр Васильевич. Ҫапах та манӑн сире пӳлсех калас килет. Телекуравҫӑсем тӗлӗнеҫҫӗ пулӗ, мӗншӗн вӗсен сӗтелӗ ҫинче тӑватӑ курка. Вӗсем виҫҫӗн кӑна вӗт-ха тесе. Палӑртса хӑварас килет, Александр Васильевич тата Дмитрий пирӗн пата пушӑ алӑпа килмен. Вӗсем сире валли, хисеплӗ телекуравҫӑсем, парне илсе килнӗ. Ҫак парнене вара пирӗн чи темлӗ телекуракан ҫӗнсе илме пултарать. Мӗнле майпа-ши, Александр Васильевич? Хурав памалла паллах ӗнтӗ. Пӗрремӗш чӗлхе фестиваль эп каларӑм ӗнтӗ 1960 ҫулта иртсе кайнӑ. 96-мӗш ҫулта. 96-мӗш ҫулта, каҫар. 96-мӗш ҫулта миҫе чӗлхепе эпир паллаштартӑмӑр ун чухне. Кам астӑвать, кам пӗлмест ӗнтӗ. Информаци ҫав информацие тупаять, пӗрремӗш хуравлаканӗ ҫак куркана. илме пултарать. Палӑртса хӑварас килет, хуравӗсене Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри юлашки ҫыру айне ӑсатмалла. Кам чи пӗрремӗш тата чи тӗрӗс хурав парать, ҫавна, паллах та, ҫак курка тивӗҫет. Александр Васильевич халӗ чӗлхе фестивалӗ патне таврӑнса ҫак пултаруллӑ каччӑпа та пирӗн телекуравҫӑсене паллаштарма ыйтас килет сире. Ахаль мар ӗнтӗ иккен килтӗмӗр эпир. Мӗнле маттур ача ку? Каласа кӑтартӑр-ха. Вӑл чӑнах та питӗ маттур ача, мӗншӗн тесен пӗлтӗр ҫулла мана интернетра контактра тупса чӑвашла мана ҫырать. Эп эсперанто чӗлхи вӗренесшӗн тесе. Ҫав япала мана чӑнах та тӗлӗнтерчӗ, мӗншӗн тесен эсперанто чӗлхине вӗренесшӗн. Ҫав вӑхӑтра тата чӑвашла ӑна мана ҫырса ячӗ. Паллах, эпир унпа паллашрӑмӑр. Пӗлтӗр вӑл чӗлхе фестивальне хутшӑннӑ, ҫак уявне хутшӑннӑ. Ну, ахаль ну, унта нумай хутшӑнайман, мӗншӗн тесен шкул ачи, ну, мӗн тӑваять ӗнтӗ тесе шутланӑ. Кӑҫал ӗнтӗ вӑл чылаях нумай хутшӑнать, пулӑшать. Информаци, вот контактра информаци вырнаҫтарать, ҫынсемпе ҫыхӑнать, килекен ҫынсемпе ҫыхӑнать. Вӗсем ҫинчен информаци пуҫтарса интернета вырнаҫтарать. Ҫав ӗҫпе халь нумай ӗҫлет. Вырӑсла та ҫырать, чӑвашла та ҫырать, эсперантолла та ҫырать. Ҫавӑнпа ҫав енчен чӑнах та питӗ маттур. Ачасемпе шкулсенче тӗл пулать, вӗсем вӗсене чӗлхе фестивалӗ пирки каласа парать. Вот ҫын пекрех ача. Кӑҫал вӑл тата Хавал уйлӑха хутшӑннӑ. Унта ачасемпе, чӑвашла калаҫакан ачасемпе паллашнӑ. Ҫавӑ та ӑна пӗлмесен те вӑй пачӗ пуль тесе шутлатӑп. Унран ыйтмалла пуль. Ҫапла, мӑнаҫланатӑп ҫакӑн пек патварсемпе. Дима, пирӗн телекуравҫӑсене хӑвӑнпа тӗплӗнрех паллаштар-ха. Эпӗ Дмитрий Тимин ятлӑ. Эпӗ Шупашкарти пӗрремӗш гимназире вӗренетӗп. Вуннӑмӗш класра. Халь эп Чӗлхе фестивалӗн организаци комитечӗн Пайташӗ. Пайташӗ пулатӑн, аха. Пайташӗ. Тата нумай чӗлхепе интереслекен. Ну, маттур. Эсӗ чӑваш чӗлхине хӑв тӗллӗн вӗреннӗ тесе каласа кӑтартрӗ сан пирки Александр Васильевич. Тӗрӗсех-и? Эс хӑвах вӗреннӗ чӑваш чӗлхине ҫавна каларӑм ведь ун пирки каларӑм. Хӑвах мар. Малтан шкулта, кайран урӑх вӗрентекенпе. Вот мӗнпе тыткӑнларӗ-ха сана чӑваш чӗлхи? Эсӗ хулара ӳснӗ пулӗ-ха, ҫавӑнпа ӑна малтан пӗлмен, ҫапла вӗт? Ҫапла. Мӗнпе илӗртрӗ вӑл сана? Килӗшрӗ, мӗнпе килӗшрӗ? Мӗншӗн тесессӗн ку чӗлхе, ку манӑн тӑван. Манӑн тӑван ну, чӗлхи. Ҫавӑнпа та ӑна пӗлме кирлех тесе шутлатӑн эсӗ, ҫапла вӗт? Ҫапла. Маттур. Ҫавӑн пекех эсӗ эсперанто чӗлхине те вӗрентен. Ҫапла. Сывлӑх сун-ха пирӗн телекуравҫӑсене ҫак чӗлхепе. Saluton al ĉiuj spektantoj. Por estonta tago mi deziras al vi sukcesojn kaj bonfarton. Мӗнле илемлӗ чӗлхе. Маттур тесе калас килет мана. Манӑн сана ан пӑлхан, уҫӑ эфирта хамӑр та пӑлханатпӑр-ха. Чиперех, ҫапах та, Дима, эпир санпа тата та ир пулсан кӑларӑмра тӗл пуласса эпӗ шанатӑп. Тав сана ҫакӑнта килнӗшӗн. Александр Васильевич халӗ чӗлхе фестивалӗ патне сирӗнпе таврӑнатпӑр. Вот ҫулсерен тӗлӗнмелле чӗлхене аталантарас тесе пысӑк ӳсӗмсем тӑвакан ҫынсене тата тӗрлӗ ҫӗршывран тупма питӗ йывӑр вӗт-ха. Ну, Чи пӗрремӗш кунта Шупашкарти чӗлхе фестивалӗ пирки ҫынсем пӗлеҫҫӗ, Раҫҫейре пӗлеҫҫӗ. Нумайӑш кам ҫак чӗлхе фестивалӗпе аппаланма хӑйсен хулисенче пуҫлать, вӗсем Шупашкара ҫитесшӗн, мӗншӗн тесен хӑйне евӗрлӗ Мекка пулса карӑмӑр эпир. Ҫав енчен ну, нумай вӑхӑт хушшинче пирӗн чӑнах та питӗ нумай тӗрлӗ мероприятисем пулса иртрӗҫ. Кунта опыт пухмалли чӑнах та питӗ нумай ман шутпа. Пиртен ҫав опыта. Мӗншӗн тесен Раҫҫейре кӑна мар, тата ют ҫӗршывра та чӗлхе фестивальсем иртеҫҫӗ. Халь эпир те нумай пулӑшрӑмӑр ҫав енчен, мӗншӗн тесен ют ҫӗршывран килнӗ ачасем, вӗсем пире пӑхса хӑйсем те чӗлхе фестивальсем тума пуҫларӗҫ. Европӑра унта ӑна лингва фест тесе калаҫҫӗ. Пирӗн эпир ытларах ӗнтӗ эсперантола каласан лингва фестивалӗ тетпӗр, ну пӗр япала. Вот калӑпӑр ман халь юлташсем Словакире Барселонӑра, Барселона деп, Братиславӑра ирттерчӗҫ. Чӑваш Енре ирттернӗ хыҫҫӑн. Ҫук, ҫук, ҫук. Вӗсем ну, вӗсем пӗлнӗ, мӗншӗн тесен тӗрлӗ хуласенче ҫав фестиваль иртме пуҫланипе вӗсем те пуҫарас терӗҫ. Пӗлтӗр пӗрремӗш фестиваль, пӗтӗм словаксен фестивалӗ теме пулать, Словакири фестиваль. Кӑҫал иккӗмӗш хутчен ирттернӗ вӗсем. Нумай мар пулать, пӗр уйӑх каялла пуль. Унта чӑваш хӗрачи те хутшӑннӑ, чӑвашла вӑл Словакире пурӑнать, ман паллакан, эп ӑна пӗлтертӗм, эс хутшӑн Чӑваш Республикинчен чӑваш чӗлхипе паллаштарма. Вӑл хутшӑннӑ, хутшӑннӑ та унта презентацине ирттернӗ, чӑваш чӗлхи пирки каласа панӑ. Ну, вӑл та питӗ интереслӗ. Чӑннипе каласан, халь Раҫҫейре кӑна мар терӗм ӗнтӗ, пӗтӗм Европӑра, Европа тулашӗнче те ирттереҫ чӗлхе фестивалӗсем. Паллах ӗнтӗ, вӗсем пӗр пекех мар, уйрӑмлӑхсем нумаях пур. Анчах та пӗтӗмпех илсен тӗп тӗллевӗ ҫавах ӗнтӗ. Чӗлхе тӗрлӗлӗхне кӑтартасси, чӗлхесемпе паллаштарасси ҫав япала. Александр Васильевич, мӗнех, хӑҫтан эсир ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫынсене тупнӑ пирки кӑшт каярах пӗлтерӗпӗр-ха телекуравҫӑсене. Эпӗ тин ҫеҫ тӗрӗслерӗм, пирӗн пата хурав вӗҫтерекенсем тупӑнмарӗҫ-ха, ҫавӑнпа та ир пулсан кӑларӑмра сире валли ятарлӑ парне кӗтни пирки тепӗр хут аса илтеретпӗр. Тусӑмӑрсем Александр Васильевич тата Дмитрий пирӗн тӗпеле парнепе килнӗ. Сӗтел ҫинче ларакан ҫак илемлӗ шурӑ курка сире парне пулӗ. Ыйтӑвӗ вара ҫавнашкал. Чӑваш Енре иртнӗ пӗрремӗш чӗлхе фестивалӗнче миҫе чӗлхепе паллаштарнӑ? Тӗрӗс хуравне Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьре юлашки ҫыру айне ҫырса хӑварсамӑр. Хальлӗхе ҫӗнтерӳҫӗ тупӑнман-ха. Шӑпах та эсӗ, хисеплӗ телекуравҫӑ, ҫак куркана тивӗҫме пултаратӑн. Халӗ вара ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫынсене тупнӑ пирки калаҫӑва малалла тӑсас килет. Паллах ӗнтӗ эпир ытти чӗлхе фестивалӗсен оргкомитечӗсемпе ҫыхӑну тытатпӑр. Пӗри-пӗринпе пӗрне-пӗри эпир паллатпӑр. Вӗсем ҫыраҫҫӗ, кама чӗнме пуласси пирки те эпир чӗнетпӗр. Хальхинче чӑнах та пирӗн питӗ нумай ют ытти хуласенчен килекен ҫынсем Хусантан, Мускавран килекенсем тата ӑҫтан ӗнтӗ ют ҫӗршывран килекенсем пулаҫҫӗ. Пирӗн специальный гость, вырӑсла каласан, ҫавӑн пек икӗ специальный гость пулать ӗнтӗ. Чӗннӗ хӑна, чӗннӗ хӑна, ятарлӑ хӑна тейӗпӗр ӗнтӗ. Пӗри Бельгирен килекен Кристин Тютгат, вӑл полиглот, питӗ нумай чӗлхе пӗлекен, Брюссель университетӗнче вӗрентекенӗ вӑл, профессор тейӗпӗр ӗнтӗ. Тата хӑй вӑхӑтӗнче вӑл питӗ нумай ну, Бельги делегаци енчен вӑл Нидерланд чӗлхине питӗ нумай, француз чӗлхине питӗ нумай куҫарнӑ, вырӑслан хӑйӗн чӗлхине куҫарнӑ. Горбачева куҫарнӑ, Шеварднадзе вӑхӑтӗнче вӑл нумай ӗҫленӗ, ҫавӑнпа вӑл чӑнах та питӗ интереслӗ ҫын. Унпа эпир, паллах, ӗнтӗ кунта тӗлпулусем ирттеретпӗр, интереслӗ ҫын. Унсӑр пуҫне пирӗн тата Сандра. Крошнева тейӗпӗр, вӑл Португалинчен, Лиссабонран килет. Вӑл та вӑл португал чӗлхине вӗрентет, онлайн урлӑ майпа тата ытти майпа вӗрентет. Питӗ, питӗ кӑмӑллӑ хӗрарӑм, питӗ интереслӗ хӗрарӑм. Пӗлтӗр вӑл пӗрремӗш хут килсе кайнӑ. Кӑҫал та ӑна пирӗн чӗлхе фестивалӗ питӗ килӗшнипе тата таврӑнас кӑмӑлпа килет ӗнтӗ вӑл. Вӑл чӑн пекрех ҫынсем. Паллах ӗнтӗ, хӑшӗ-пӗрисем унта пирӗн патра Шупашкарта вӗренекен студентсем, Хусанта вӗренекен студентсем, ытти хуласенче вӗренекен студентсем килсе каяҫҫӗ, вӗсем хӑйсем чӗлхисемпе паллаштараҫҫӗ. Чӑн пекрех. Пирӗн кашни куракан ҫак фестивале хутшӑнма пултарать. Кашни куракан хутшӑнма пултарать. Вӑл пирӗн вырсарни кун, ҫак ҫитес вырсарни кун 10 сехетре пуҫланать педуниверситетра. Педуниверситет ӑҫтине пӗлетӗр пуль тесе шутлатӑп. Виҫҫӗмӗш хутра ют чӗлхе факультетӗнче пӗтӗмпех иртсе каять. А актовый залӗнчен те ҫавӑн пек фестиваль уҫни пулать. Унта килсессӗн лайӑхрах, мӗншӗн тесен эпир сцена ҫине пурне те чӗнетпӗр. Сцена ҫинче пуринпе те паллаштаратпӑр. 11-те кайран пӗрремӗш блок пуҫланать, презентаци блокӗ пуҫланать. 12-ре тепӗр блок, 13-ре пӗррере виҫҫӗмӗш блок, тӑваттӑмӗш блок иккӗре. Кайран виҫҫӗре пирӗн концерт пулса иртет. Вот кӗме пирӗн ҫӗртенкӗлӗх билет туянмалла. Шел пулин те, пирӗн никам та укҫапа пулӑшмасть. Эпир хамӑр тӗллӗн теме пулать ӗнтӗ тӑватпӑр ҫак мероприятине. Ну, чӑн пек ҫӗртенкӗлӗх кам параять, ҫав мӗн тӑвать ӗнтӗ, тӳлет ӗнтӗ. Киле етӗ те кӗрет. Ҫав вӑхӑтра мӗн каламалли пур ӗнтӗ унта. Тата кӑҫал Чулхуларан книжная галерея кӗнеке выставки пулать. Выставки кӑна мар, унта илме те туянма, ют чӗлхепе кӗнекесене туйма пулать. Ҫавӑн пекрех мӗн курав е пӗлмесен ӗнтӗ вӑл лавкка пулать ӗнтӗ унта илме пулать хальхинче. Вӗсем пӗрремӗш хутчен хутшӑнаҫҫӗ, анчах та вот килессине шанатӑп ӗнтӗ, килеҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Питӗ кӑмӑллӑ. Тав сӑмахӗ калас килет сире ҫакӑн пек фестиваль йӗркеленӗшӗн. Пирӗн ахалех вӑл чӑваш халӑхӗ яланах сатур, кӑмӑллӑ кӗтсе илет кирек кама та, тӑвана та, ют ҫынна та. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре те тӗрлӗ халӑх ҫынни пуҫтарӑнать. Ҫак фестиваль пурри вӑл тата та эпир туслӑ халӑх пулнине ҫирӗплетекен уяв пулӗ тетӗп. Александр Васильевич пӗр хурав килсе ҫитрӗ. Анастасия Михайлова Осипова ҫырса янӑ 24 чӗлхе ытла тенӗ. 24 чӗлхе ытла тӗрӗсех мар. Олеся Школьникова Федорова ҫырса янӑ ултӑ чӗлхепе паллаштарнӑ тенӗ. Ҫук, ҫук, тӗрӗсех мар. Мӗнех, шел пулин те хальлӗхе ҫакӑн пек хуравсем анчах-ха ҫапах та. Юрать, юрать темех мар, ну, тӑрӑшнӑшӑн питӗ ҫын пек кӑмӑллӑ мана, мӗншӗн тесен ман шутпа вӑл интереслӗ япала. Ҫывӑхраххи пур-и? Ҫывӑхраххи. Хуравсем пур тата, каҫарӑр. Александр Степанов 40 ытла чӗлхе тенӗ. Пӗрремӗш чӗлхе фестивалӗнче ҫук. Анна Ижетникова 14 чӗлхепе паллаштарнӑ тенӗ. 14. Ку тӗрӗс хурав. Тӗрӗс. Саламлатпӑр, Анна, сире тав сӑмахӗ калатпӑр. Пирӗн вӑййа хутшӑннӑшӑн Анна Ижетниковӑна парнене эпир паллах та ют чӗлхесен шкулӗнче парнелӗпӗр, ҫапла вӗт? Ҫапла, паллах ӗнтӗ. Тав сӑмахӗ калатпӑр хутшӑннӑшӑн. Тавтапуҫ, чӑнах та ҫак куркана Анна Ижетникова патне вӗҫтеретпӗр ӗнтӗ эпир. Пӗр енчен те эп чӑваш чӗлхине юрататӑп, юрлакансем ӗнтӗ шӑнкӑравларӗҫ тесе шутлатӑп тепӗринчен ку хавал ушкӑнӑн курки тепӗр ӗнтӗ. Вот, ҫавӑн пекрех пирӗн парне. Паллах, юратакансем, Анна, саламлатпӑр. Санӑн та, манӑн та халӗ пӗр пек курка. Ирхине вӑрансассӑн пӗр пек куркаран тутлӑ чей ӗҫнине мансан кай ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Манӑн та ҫавӑн пек курка пур. Пурте пӗрле ӗҫетпӗр ӗнтӗ. Мӗнле кӑмӑллӑ. Тав сӑмахӗ калас килет сире, Александр Васильевич, пирӗн тӗпеле килнӗшӗн. Тав сире, Дмитрий, ҫакӑн пек маттур пулнӑшӑн. Халӗ пирӗн кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт ҫитрӗ. Эпир сире телекуракансемпе пӗрле фестивале яланхиллех ҫӳллӗ шайра, лайӑх шайра ирттерсе яма сунатпӑр. Сывпуллашнӑ май эсир пирӗн телекуравҫӑсене мӗн суннӑ пулӑттӑрччӗ-ши? Ӑнӑҫу пурне те сунатӑп, телей сунатӑп, чӗлхе фестивале хутшӑнма та ҫавна та сунатӑп, мӗншӗн тесен чӗлхе тӗрӗлӗхне пӗлнипе эпир хамӑрӑн тӑван чӗлхене урӑхла хаклама пуҫлатпӑр. Эпир те ҫак ҫӗр ҫинче ахаль мар пур пуль, ҫавӑнпа тӑван чӑваш чӗлхи те ахаль мар ӗнтӗ пулса кайнӑ. Ҫавӑнпа пирӗн ҫак япалана упраса аталантармалла тесе шутлатӑп. Килӗшетпӗр. Дмитрий, сывпуллашнӑ май эсир мӗн сунатӑр-ши? Пур пуҫланӑ ӗҫ вӗҫлени пултӑр. Ӑнӑҫу сунатӑп тата ҫирӗп сывлӑх. Питӗ пысӑк тав. Сана та ҫавнах сунатпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сывпуллашмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Эсир ир пулсан кӑларӑма курса килентӗр. Ҫак кӑларӑма эпӗ, Мария Самделова, ертсе пытӑм. Пирӗн тӗпелте вара Александр Васильевич Блинов тата Дмитрий Тимин пулчӗҫ. Эпир пурте сире ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Ума лартнӑ тӗллевӗрсене пурнӑҫлӑр паянхи кун. Нумайччен сывпуллашмастпӑр. Александр Васильевичпа та, Дмитрийпа та чӗлхе фестивалӗнче тӗл пулӑпӑр. Кунӗ лайӑх ирттер, чипер. Мӗнле ман кӑмӑлсем тесе ыйтсассӑн юлташсем иккӗленмӗп, шухӑшламӑп, калӑп пӗлӗтре вӗсем. Эп пӗлместӗп мӗн тума, тивӗҫ пултӑм-ши сана, ҫунат патӑн илсе кайрӑн, илем кӳтӗн пурнӑҫа. Эс вут ҫулӑм, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ халиччен пулнӑ, ӑҫта телей санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юхан-шыв эпӗ, кимми юрату тинӗсне юхчарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗччӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп. Шупашкар сана! Сана луман алӑмра, ҫут тӗнче пирӗн умра. Нимӗнрен те хӑрамастӑп, эсӗ пур халь ман ҫумра. Хавхаланӑ таратӑн эс, манӑн пурнӑҫ ман кӗтес. Юрату нихҫан та сӳнмӗ, эпӗ санӑн манӑн эс. Эс вут ҫулӑм, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ халь пулнӑ, ӑҫта телее санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юхан-шыв эс эпӗ, килми юрату тинӗсне юхчарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗччӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп сана. Халӗ вара пурте харсал ҫупар-ха. Эс вут ҫулӑм, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ халь пулнӑ, ӑҫта телей санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юхан-шыв эс эпӗ, килми юрату тинӗсне юхчарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗччӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп сана.